Tini LTV Dolai hangkorni Monu block ni bising khobjak 82 mile hati o sejamung lahar himbotok khlailaikha. Bwrwi rokno romphre somphre khlaijakmani thakya tei Tripura haste o BJP rok kok rwmano kok narwkya hwnwi sejawi kotor khe lahar himbotok himlaikha. Aro phai manjak phaikha Dolai hangkorni Kasko Rotish Tripura, MDC Hongso Kumar Tripura, YTF Dholai hangkor Kasko Kishan Debbarma, YTF Central GS Kripesh Debbarma no khobwi kubuni rok. Ebong rajyo sorkarni bibhinno niyom nitini birudde chwng tini kaisa 48 Korom Sorani uddog bai kaisa chwng kha dumani panda. O kha dumani panda khe haise je sara Tripura rajyo chwng otido sara Tripura rajyoni mohila rokni surokkho hwnwi chini BJP sorkar rok sago, je sabka sath sabka bikas hin sago, je elaka development ni kok sago, tabuk naikha chwng sara Tripura rajyo sorkarni arthik kelenkari theke suru khlaiwi, je bibhinno jaga khun sontras theke suru khlaiwi, tabuk chwng last poroborti session naikha, emon briddho theke suru khlaiwi ekdom sishu porjonto dorshon, emonki briddho sishu porjonto rokha kwrwi. Omo hai khlaiwi jara boni helmet bahini, jara bike bahini to khayo no khayo. Tabuk poroborti somoyo chini Tiprasa bwrwi rok bo khaijai tongo, oboni kuno bichar kwrwi. Pasapasi bibhinno jagago nijini poribar tongmani sotteo, jemon Miyapur Panisagarni je ghotona, bo nirsong bhabe jebhabe nirjaton khlaikha, rape khlaikha, montri Bhogoban Dasni bini cherai, je bini bwsala, emon bhabe rape khlaikha, bini porjonto kuno bichar kwrwi. Chwng press media ebong social media go chwng naikha je borok jebhabe statement rikha, montri Bhogoban Das sago bini cherai out of station ba out of state, ebong Bhogoban Das ni bini borokni party ni je district ni mukhopatro, bo sago bo Agartala tongo, Sushanta Chowdhury montri sago bo tini out of state, Guwahati o tongo, kaje bo kok soto obono tao siya. Ang nichoi mone khaio, rajyo sorkar ain jotoni bagwi soman, nirjaton dusi, kuno dhormo kwrwi, dusini kuno party kwrwi. Ang mone khaio, borok jodi susto party khlaikha hinkhe dusi sabyosto khlai, dusino sasti rwnani wngthung. Oboni bagwi chwng sara Tripura rajyo bibi sudu TADC manya, sara Tripura rajyo chwng tini bikhub misil khlailaio bibhinno jagao, ebong oro sesi agami dino jodio BJP borokni montrini bwsa wngphano sothik todonto khlai dusino sasti riya hinkhe Tipra Mothani sara Tripura rajyo ekta brihottom andolon aro kwrak khe chwng tini andolono akhonai ba chwng joto Tiprasa rokno chwng chubachu nanai jate hok Bangali ba pahari wngthung onyaini birudhe lorai khainani bagwi Tipra Motha prostut. Hambai. Bai, tini Monu 82 mile Korom Sora Secretary ni bwkhaktwi kaisa khaduma rally panda. Ei rally himlaimani, khaduma misil himlaimani hingkai dige dige Tripura rajyogo tabuk nakkarjonok sob somoi ghotona, je ghotona wngkha abo nabalok montorok khang liya, je bibhinno jaiga jaigago nari dorshon, bwrwi rokno romphre sopre dopre sopre khaimani, ebong o jagago chini nabalika montorok khang liya. Aboni bai ekta gonotantrik rajyo sorkar jodi tongwi tongo hwnkhe, abono protirod khaimaya, eta poriskar nungjago BJP IPFT sorkarni je bortoman prosason emon bhabe bai tongkha je nokkorjonok bhabe bibhinno jaga kuno protirod khaimaliya. Chini police nirapottani kuno bebosta kwrwi kha. Bibhinno jaigago tini ekta sontras humkir moddhe jonogon, abono dikkar ebong protibad janogwi ain shrinkhola chorom obonotini poripekkite protibad janaiye tini chwng tini aro ekta Tipra Mothani 48 Korom Sorani jugal rijak 82 mile, ki bole Korom Sora sector ni bwkhaktwi tini aro je rally tai khaduma misil, o misilo chini tini chwng lama himmani bisingtwi chini YTF leader song, adong song, ebong chini MDC Hongso Kumar Tripura, borom gwnang Hongso Kumar Tripura, ebong youth ni chini district president, central ni youth ni secretary song, bebakno chwng jotono kha baksa khaiwi tini dikkar janaiwi rajyo sorkarni abono selengwi chwng tini aro tini chwng misil, khaduma misil khailaio. Misilo tini awas chini oti sottor BJP IPFT sorkar, hapangni sorkar, Tripura rajyoni dakti dakti khaiwi abono tini protirod ma khainai, je dike dike bwrwi rokni upor je nirjaton, Beti Bachao, Beti Padhao, borokni rajyo sorkar je samani, BJP sorkar je samani kok, kintu abo kuno ekta daha mitha tini, kuno jagao tini chini Beti Bachao, Beti Padhao abo mukhe mukhe kok bai simi se, kintu bastobi chwng tini nungliya je borokni tongmungno chwng tini sejagwi tini bukhuk misil, kha duma misil tini aro choli tongo. Sara Tripura o naidi tin, duita accident kha bwrwi rokni, duita da kaisa wngkha Kalyanpur, kaisa wngkha Kumarghat. O jaga naidi bwrwi rokni borok rape khaijak kha. Hingke oboni twi chwng, obono nasilwi kaisa chwng protest rally khaikha tini. Bo bazar o? Tini obo 82 Mile bazar. Tei kaisa ang sana muchungo sara Tripura ni lukurokno chwng bwrwi rok bo se kom ya je borok je tangni je sorkar je prosason borokno kam, borokni kam khainani bagwi borok pura borokno ya free hand yaphariya. Tangni sorkar chwng o sorkar no sana muchungo 2023 tai bisi kwrwi kha. Tai 2-3 mas se jephuru chwng jure Tipra Motha jephuru sorkar phaio, obo chwng bwrwi rokno bagwi save khainai, tei kaisa chwng YTF rok tak phano jure chwng YTF tei TWF chwng siring khe tongkho. Jure chini yago chwng jure aino tisina khai, jemtwi rape khainai, je somaj durhi, borok kebo banchi glak. Chwng tabuk phano, chwng somaj no hamjagwi chwng siring khe tongkho. O bai somaj ni birod rokno chwng bongni against o chwng fight khaina bagwi chwng kom ya je Tripura ni youth bo kom ya, TWF kom ya, Tripura ni Tiprasa kebo kom ya, chwng chini bwrwi rokno chwng save khaina bagwi chwng bo tongo. Aswkno hambai. Jodi o rape khaijaknai rokno bongni sajani mote haiya khe ba bongni majra manya khe nongni YTF rok tamo choba rok nana hinwi uansuk laimani rok tong? যারা যারা র‍্যালি থেকে এখানে আসছেন, ওইদিকে, ওইদিকে না গিয়ে ang chini district hoite sanai, আপনারা জমায়েত হইবেন। Bwrwi rokni কেউ যেন justice maya khe chwng chini choba le kotor thangnai. অন্যখানে chwng sara Tripura তাই আপনাদের সবাইকে অনুরোধ করছি। Chwng chaya nwngya phano chwng bongni bagwi chwng bongni justice maya se chwng fight khainai. Jodi o romphre laimani haiya khe ba thangya hwnkhe nongni choba tamo wngnai? Choba bo sabla chwng choba bo chwng opra achuklai chwng decision nanai. Chwng sara Tripura no gwnang bo chwng YTF hoite chwng je se phano chwng protest khainai, o bwrwi rokno save khaina bagwi bongni justice rina bagwi.